Hais nyob zoo na, hnub no kuv kom kuv tus ntxhais na los noj lub txiv apple no yom, seb qab li cas es kom nws qhia ua lus Hmoob na yom. Kuv noj lub txiv apple no seb qab cas qhia kuv ua lus Hmoob na. Nws qab li cas? How does it taste? Sweet and a little bit sour. Es li koj hais lus Hmoob li cas no? Tsis paub. Koj hais lus kuv qab na. Nws qab zib thiab qaub me me. Koj yog ntxhais Hmoob koj yuav tsum xyaum hais lus Hmoob no, ok? Li no xwb na yom, peb lam thaij cia lwm hnub es thiaj li tau seb xwb na yom. Bye.